Salah satu tarikan bandar Yokohama adalah keindahan bunga-bungaan, terutamanya bunga mawar. Pemandangan ini ternyata memberikan ketenangan dan menjadi tarikan utama kepada warga kota dan para pengunjung yang datang ke Yokohama. バラを中心とした英国式庭園と言っておりまして、バラだけでなく様々な種類の植物を植えておりますので、1年通して四季折々いろんな姿を楽しめる庭園となっております。累計入園者数ついに150万人を突破いたしまして、これからも愛されるガーデンを目指してしっかり管理していきたいと思っております。おすすめのバラは、花小紋という品種になります。と見ていただきますように、一重咲きの小さい小ぶりのピンク色の花が咲きまして、枝一面に咲いてくれるので、上の方から下にしだれさせるように誘引しております。ですので、バラに囲まれるような写真が撮れるということで、フォトスポットとしても今結構人気になってきております。 Yokohama dikelilingi oleh bunga-bungaan yang cantik dan persekitaran hijau. Pada musim ini, banyak lokasi di kawasan pelabuhan Yokohama dihiasi dengan bunga-bunga mawar yang indah. Ia dinamakan Garden Nexus of Rose atau Taman Kalungan Mawar. Bunga mawar yang kini menjadi simbol bandar Yokohama sangat popular dalam kalangan warga kota. 同じぐらいの時期に来まして、同じお洋服を着て来てみたんです。いとちゃんお腹痛くてねここのバラすごい素敵で綺麗なバラがたくさんあるので来てます。横浜市ではガーデンネックレスという取り組みをしております。横浜市内にはお花の見どころがたくさんありまして、そこの見どころをネックレスのようにつなぐという取り組みになっております。まずは桜、そしてチューリップ、バラが見どころとして移り変わっていきます。横浜の港らしい風景を見ながらお花の巡りを楽しんでいただければというイベントとなっております。 Rawatan ketenangan ini diteruskan oleh bandar Yokohama dengan memperuntukkan bunga-bungaan yang cantik dan keindahan alam semula jadi yang hijau. Ia akan berkembang menjadi Expo Hijau pada tahun 2027. Ada terindah senyuman darimu